ini kisa ani rabat bagan berai mani thanai bosor kaimani Bwkha torka Bwkha chikon bithi rojak ya Bwkha bagai Bwkha tor yang tongkha nai di Bwkha koto ekdom sak kusungsan barang tongkha Bwkha ke to barano ko hogui pai drop yang tuike bui bai ari abo kari aba ingkai kaisa bagan ari ni bera kenai mani mukhe katal thui thangka katal begin chirmani mokoi tongbai khe Bwkha ke thangka Bwkha ke kaham kheno thangui tongkha bono khana soni no bithi roi sak lairi bai no mukha yang tai jaisa buini ari boni bwthai tori sana hama bathangui tongmaya sing bwsuk se kosto ma khailai kaisa bufang no swnamui telangnai bini phol sana hingke bwsuk kosto ma khailai jotono kosto khailai amo sing tai 9-10 bosor pore khe ang bono ranai bini phol mannai 9-10 bosoro ranai hini samani karon khe bufang ekdom mesur kotoma khai rakhe rawi bo aram buti bo phaimani belai nongnai aboni bono ang 8-9-10 9-10 kakhese bono start khainai।